Julia Herrera de Salas, escritora de ensayo y poesía, comisaria de exposiciones, representante de artistas, crea su propio estilo al recitar poemas, prestando su voz a otros pueblos. Creadora del espectáculo de poesía flamenco, Tu Mirada, autora del ensayo Humanidades, Gracias Alma, ha publicado varios poemas. Además de en España, su poesía se ha escuchado en París y en Roma, habiendo participado en conciertos de música y poesía. Miembro de la ECA, Asociación Española de Crítico de Arte, y miembro de la Société Nationale de Beaux-Arts de Francia, tiene la distinción de premio al poeta del mes de la revista Mirada Actual y la de premio a la promoción cultural de la Mirada Actual de la Mirada de España. Le paso la palabra a Julia, un aplauso para ella. Ante todo, gracias por venir, porque yo he sido complicado, que es reunirse un grupo de personas para organizar eventos culturales. Y bien, con motivo de este centenario de este notable literato español, he seleccionado dos poemas suyos. Uno es un poema sentimental y el otro es un poema lleno de picardía y de un poco lujurioso, porque él era de esta manera y me pareció correcto seguir con la línea de su forma de promocionarse en los medios hasta casi su parámetro. Entonces, bueno, después he creado yo un poema dedicado a Iria Flavia, su tierra, dado que sus últimas palabras fueron "Viva Iria Flavia", dirigiéndome al ausente don Camilo, con su permiso, permítame haga eco de un ápice de su poesía. Este poema se llama 14 versos en el cumpleaños de una mujer. Cuando mi corazón empezó a nadar en el caudaloso río de la alegría y las más limpias cerraduras de agua, descubrí que en el alma de la mujer subyacen 5 estaciones de gracia silencio. Oí silbar a los señores del raposanto de la aldea y ahuyenté de mi piel los malos pensamientos. Aparté de mí los torvos presagios de la debilidad, la enfermedad, el hambre, la guerra, la miseria y los vacíos de la conciencia. Empecé a oler tímidamente el gimnástico aire de la belleza que duerme contigo, y volé tan alto. Perdí de vista el aire de los invernaderos, el agua quieta de las acequias y el fuego purificado. También la arcillosa y pedregosa tierra que piso y en la que seré olvidado por tu mano. Te amo, lleno de esperanza. Tu vida es aún muy breve para acariciar la esperanza. Hoy cumples años, quizás que sí. Hoy cumples mil años. Quisiera bailar en un local cerrado con la muerte coronada de esmeraldas y rubíes. Yo coronado de musgo y alfileres, para proclamar en el reino de las más solitarias ballenas mi dulce sueño con estas sobrecogidas palabras. Pregona en voz alta el espanto que me produce la felicidad. Y este es el poema que es el que os he comentado, que es un poema picardito. Se llama La duración de mis órganos. Quiero el día que yo muera poder donar mis riñones, mis ojos y mis pulmones. Que se lo tenga por fe. Si hay un paciente que espera por lo que yo ofrezca a ti, espero que lo hagan así, para salvar la vida. Si no puede respirar, que respire otro pulmón.
donaré mi corazón. Para algún pecho cansado que quiera ser restaurado y entrar de nuevo en el cielo. Hago firme donación y que se cumpla, confío, antes de sentirlo frío, roto, podrido y maltrecho, que lata desde otro pecho. Sigue anotando. La dicha yo donaré, que se la den a un caído y levante poseído el vigor que os quita. Pero pido que después se la pongan al jinete de los que les gustan. Sería eso una gran cosa, yo descansando en la fosa y dicha dando fuertes. Entre otras donaciones me niego a donar la boca, pues hay algo que me choca. Sé de quien, en ocasiones, habla mucha bobería. Chupa lo que no debía. Y prefiero que se pierda antes que algún come mierda mame en la boca mía. El culo de no debe. Pues siempre existe un confuso que pueda darle mal uso al culo que yo doy. Muchos años lo cuidé, lavándolo a menudo, para que un cirujano boludo un día tras en dicha trasplantación se lo ponga a un maricón y muerto me den por ti. Y eso, sí. Y bueno, y ahora pues voy a hacer una pequeña reflexión del por qué yo seleccioné Iria Flavia para hacerle este homenaje personal a este no sé. Y lo titulé ¿Por qué Iria Flavia? No hay duda del profundo amor que sentía don Camilo por su terreno cuando decidió instalar su tesoro literario en su Iria querida. Ese pequeño lugar que contiene un ápice de su infancia, aquel que abraza sus travesuras infantiles. Así nació la vibración que me ha llevado a comprender cuánto amor sintió y se llevó de su tierra natal en aquel momento que ella tenía sentido. Por ello, Viva Iria Flavia me hizo comprender una vez más que la vida en su diversidad de raíces tenía escrito que si pronto el maestro la abandonó, más tarde regresaría a ella y para siempre, convertida en cofre contenedor de sus riquezas y de las de otros que, como él, forman parte de nuestra biblioteca. Y entonces, dijo Lorca, se dice que para algo conseguir, y le dije, yo pagaría el dinero del Nobel por tener el Nobel. Y entre su hora y su adiós a esta vida, eso sucedió. Soy Iria Flavia, aquella a la que salaste. Aguardé como novia al celo tu finisterre, esperando tu regreso a mí. Agua que se va y regresa, con su tiempo. Que da sed y de beber, con la emoción cuando nos hace reír, cuando nos hace reír. Vago eco de voz de niño al sol, en esa plaza que hoy es tuya,
qué poco recuerdo me queda de aquellas horas. Sí, lo sé. Por ser tu amor oculto, el más oculto de todos, me premiaste con vacíos y desencuentros. Me abandonaste para conquistar el corazón de otras con más fuerza. Me llevaste allá, en donde la imaginación crece. Diría un altillo donde guardar el aroma del salobre de nuestras rías, el buquete de nuestros caldos, y bellos o altos. El sabor de los suculentos frutos de mar, la visión de nuestros verdes prados, las altas montañas, las vacas pastar, o la imagen de los hombres que los manjares de la tierra albergarán. Gustaste de embriagarte de ese olor castizo en el barrio de los campos. Otros pueblos, la calle, en donde definitivamente tú te gustaste y buscabas. ¿Qué obtuviste? ¿Qué cogías? ¿Qué soltabas? Ya ves. Todo es cuestión de no perder ningún tren. Incluso conseguiste no pagar por el novio. Sin embargo, hubo quien quiso de tu agua saciar y no tuvo boca. Paradojas de la vida. Contradicciones de la culpa. Soledades, silencios y desencuentros llenos de lujuria y austeridad, escondidos quedaron por siempre en tu tábano y en las hojas. Noble, noble, que de letra supiste que tu obesidad heredé, el que casi no supe cómo leer. Y es que no podía contar que regalabas un libro. Por fortuna, la verdad, se fue de mí. De nuevo a casa. Ahora sí. Ahora sí, viva y viajame.